Шумбра чокшне вечкевикс ялгат, течи чокшнесь пек паро ды пек вадря, секс мекс течи Сараношсо ютась од вий кавксоце эрзянь ды мокшонь эстрадань моронь фестивалесь. Ды течи минек студиясо Догонь Лиза, Лисина Елизавета, сон минек лови музыкальной экспертэкс, ды минь сонзэ кевкстни. Лиза, ёвтык инескеть, кинь тон течи яват, кить тонь мельс течи тусь и кода тонь мелеть арсемат течинь фестиваленть эйстэ? Фестивалесь Шумбрат вечкевикс ялгат. Фестивалесь течи ютась а беряньстэ монь койсэ. Ульнесь ламо пек интересной таркат. Те монень вечкевсь Гангеев Мара. Алина Сяткина. Алина Сяткина. Морыцясь. Да, конась саизе васенце таркась, пек парсте мори. Вайгелезэ ванькс, вайгелезэ паро, морозояк пек паро. Паряк содасынк сонзэ, бути а содасынк, контактсо варштынк. Мезе, кие эщо вечкевсь тень? Вечкевсь тень Лиана Бакайкина. Сонзэ, но сонзэ морозо ульнесь истямо седе, кода меремс тенк, классической ёнов молиця. Секс мекс сёрмадызе сонензэ Курин те моронть. Александр Курин, Александр Курин. Людмила Рябовань, кода минь содатано. Морось пек паро. Морось берянь монень мельс тусь, ансяк сонзэ сон классической моро ёнов седе тукшны. Секс мекс, кода минь содатано, Александр Курин сон прявт биг-бенд, Саранскоень биг-бендэнь оркестрасонть. И секскак сонзэ и школазо, и весе как бы те моронь тевензэ валонзо сюлмазь именно классиканть марто седе малас. Тень поладомс ёвтан, что пек мелезэнь тусь Василий Родионовонь морозо. Пиземне конань морызе Наталья Айдашкина, да? Те инже Ульян, Ульяновской ёнксто, Кузоватовской районсто, Кивать велестэ. Те инже стонить вечкевсь, истя? Истя, монень пек мельзэнь тукшныть Василий Родионовонь моронзо. Ялгат, кода содатано сонзэ истят ламо хитэнзэ улить, кода Мокшень крайнень Таня Шулубинань, да? Мейле сёрмадокшны сон и Панишеванень до тех пор, пока Панишева сонсь эстензэ карма сёрмадомо. Мейле сон истя жо монень сёрмадсь пек паро моро Тундонь венч, кунсолынь бути ки аздасы. Да, Елизавета Лисина Тундонь венч. Истя. Контакт ули те морось? Ули, варштынк ялгат. Ды мон весь монь мелем ули ёвтамс вообще Родионов Василий ланга, что сон пек паро моронь сёрмадыця. Сонзэ моротнесэ марявить именно национальный напев. Сон именно истямо музыкант куватась муи, кода меремс, компромиссное решение традиция, традиция марто и современность марто, и совмещает те музыкасонзо. Ялгат, ламо рузонь валт, ну, чарькодтядо, тесэ музыка ланга. Тон кармат морамо се фестивальстэ? А содан мезе карми, тати эрятано омбоцеес, ну, пек мелем ули морамс. Веси минь содатано минек эстрадась касы кепети, появить мокшонь морот, появить эрзянь морот, минь кемтяно, течинь фестивалесь максы од эскелькст веси минек морыцятнень туртов ды кеман, весе концертэнть, конась течи ютась, ульнесь снимазь Татьяна Маторкинань минек операторонть камеранзо лангс, ванодо сонзэ Ютубсо, меельце шкасто Моторчик 86 каналонть лангсо ды ялгат Лисина Елизаветань ули мелезэ ёвтамс кавто лембе валт, инескеть, Лиза, Ёвтан мон покш поздоровт минек ведущейтнень, те Саша Данильчинень ды Елена Ямашкинанень, конатне уже зяроце ие, зяроце ие тынь ютавтадо те фестиваль? Омбоце ие, мон омбоце ютавтан. Омбоце, Лена седе паряк ламо. Лена пек ламо. Да, пек парсте сынь ветить, мон арсян, те национальной сферасо пек паро ведущейть и икелевгак сынст эряви свал тертнемс и аволь ансяк од вийс, но и лия национальной проекттнэс. Ялгат, эряви меремс, течинь фестивалень гран-принь саицясь Лиана Бакайкина. И минь Лизань марто минь вейсэ мертяно Изнямо марто, Лиана. Колмонеде. Изнямо марто, Лиана! Ялгат, мартонк ульнесь Зинёронь Сантяй, Ды Догонь Догонь Лиза, Лиза. Татьяна Маторкина минек операторось. Од вастовомас кунсолдо эрзянь морот, кунсолдо мокшонь морот ды тынь седеяк теевтядо пек паро эрзянь ды мокшонь ломанькс. Уледе Од шумбрат! вастовомакс паро кизэ ды валдо мельть-арсемат. А максы монень ёвтамс вал. Уледе шумбрат, ялгат! Вастомас!